technology and 4IR are only at the tip of a disruptive revolution that will create a new way of life for us all. As a career entrepreneur who started her first informal venture at the age of 14, Luthuli heads up Take Note IT, which was launched in November 2017. It is one of the few Black female-led cybersecurity and Internet of Things firms in South Africa, saving her clients billions in potential asset loss and vandalism. She has made an immense contribution to SA's cyberbullying, cybersecurity, and IoT industries in numerous ways, including establishing the Cyber Excellence Academy in collaboration with the Council of Scientific and Industrial Research, where she helps to produce a new generation of young, highly skilled cybersecurity employees. Her experience in LOT, she saw a gap in the market and became the first Black women-owned OEM in the R&D space that has created an integrated early warning artificial intelligence-driven platform and a V3 RFID sensor with GPS coordinates using Sigfox and Vodacom IoT network. Take Note has also innovated forensic intelligence online platform supported by app, also innovated various app applications to streamline efficiencies of the technicians and engineers on the ground. The early warning technologies complements the physical security and aimed response. Her passion is to mentor young people, creating opportunities for them. In her quest to build the future leaders of tomorrow and contribute to the social issues of unemployment and job creation in South Africa, she is championing Take Note Cybersecurity Center of Excellence by training young people straight from schools, colleges, and universities, and equipping them with the skills required for the work opportunities within Take Note IT and its associated companies internationally. This is critical given the estimated 400 million vacancies in the cybersecurity worldwide. Through her work, she wants to change the narrative for all women, for women that are marginalized and disadvantaged, and change the narrative for young leaders of tomorrow. Mamela is rooted in the spiritual yoga practices that is the foundation of her leadership style, characterized by inclusiveness and compassion for people. Thank you. Go
Emini waba liqange lomlilo ebusuku yiba ngumqulu welifu kule convention ube liqange lomlilo egameni likaThixo yise egameni likaThixo nyana nasegameni likaThixo moya engcwele enguThixo emnye. Yehova undigocagocile wandazi wena uyakwazi ukuhlala kwami nokusuka kwami yaye uyaziqonda zonke ingcamango zami sikude ndingahambela phina ukumka emoyeni wakho ndingabalekela phina ukumka ebusweni bakho bandithe ndenyuka ndaya emazulwini ulapho wena ukuba ndithe ndazandlalela kwelabafileyo nakhona ukho wena ukuba ndithe ndaphakamisa amaphiko esifingo ndaya ndahlala ekupheleni kolwandle besingandikhaphayo kwanalapho isandla sakho sindibambe isandla sakho sokunene masisondele phambi kobuso bukaThixo sivuma ingoma amakhulu mabini amashumi asixhenxe nesibhozo ukuze xa iphela uvice wesithili sethu ebumelwaneni uvice chair eze azosikhokhela ngomthandazo Nkosi sihlangene kuyo indlu yakho yiza nawe sesingene ebusweni bakho inhliziyo zethu ziyakugulela kwanemiphefumulo yethu iyakukhangela ubungcoko bakho bawo masibuve lakutyhilwa izwi lakho nawe masikuve mawusilungise thina abantu bakho size sakubhubha singenise ezulwini lakho 278
Masithandaze egameni likayise nelendodana nelikamoya ongcwele ngalomzuzu izwe linyakaza zenzeka Nkosi izinto amathemba ayaphela uThixo bayemuka abantu nemfula neingozi zikhona kodwa noma kunjalo usewuThixo ngena nokungena kwethu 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 masibuve ubukho bakho fika Nkosi kule ndawo kuyo yonke into eyenzekileyo iba uThixo sisa Nkosi sigaqa ngamadolo sisa Nkosi siphelelwe Nkosi nangokuba siyobheka phina Thixo singabheki kuwe nayi South Africa nayi le Clarkbar nabo mama omama bomthandazo lapho Nkosi
sasiphelile nesidima uNkulunkulu oyingcwele ngana nathi nampa labo mama nayile bishop nangumntaka noKhayi nayile executive nampa bala silapha noma sinjalo wazuba unjalo bethu ngana nathi mawuthi nomyalezo ozohlika sengawuthathi nje for granted awube nento oyenzayo sithi masiphuma lapha sithi Nkosi sivile uNkulunkulu masiyokwenza senza ama-fair betterings ngoba wena uThixo naleli xesha Nkosi lapho Nkosi sikudinga abantu bembukile abantu abanandayo yokulala abantu abanandayo yokujiwa abantu abanamsebenzi iphelile umsebenzi hlala kwinkokheli hlale kubantu bakho umzuzu lonkosi nemsebenzi phela nohwaphilizo liphezulu sawubheka phi na Thixo eyona ndawo Thixo esabantu esebebheke kuyo indawo Nkosi yasecaweni vuselela icawe ibe lento Nkosi eyayiyo ngoba sawuphelelwa lithemba uNkulunkulu sibheke kuwe ecaweni nayicawe nayinqunquthela nasi sifundisi nampa Nkosi labaningi ndaba abaphathi baleli liswe bacebise Nkosi umoya ongcwele uze Nkosi ungawususa umoya ongcwele kuthina uma siphuma lapha bathi abantu ade belapha ngamunye kuncedile Thixo ukuba kule nqunquthela ngoba ngibuye nomtholo bengiwuthwele usalile Nkosi emahubeni nayilali namba manje iphatha imandla yenza ke Nkosi uhlele ngezantsi now 29 no May sikubeka kuwe uNkulunkulu namandla siyabona sokuqaliwe Nkosi kuyanyakaza kunyakaza Nkosi noSathane umile ngaleli xesha Nkosi lapho noma kugqekezwe emakhaya silapha nje inhliziyo isemakhaya kuyonakala kodwa noma kunjalo sithi Nkosi vala iminyango vala lawo makhaya athi namaphara angabi nandawo Thixo wethu Thixo namandla singawuza nomyalezo kaBishop ngenxa yokuba kuyonakala emakhaya nazi yobisi dayiswa yonke into sincede Nkosi bewuThixo yenza njalo ke Nkosi elungileyo ungasuki kithi sithi masiphuma lapha sithi umlomo weNkosi usukhulumile ngokunaphakade amen.
Isifundo sethu sokuqala sizawusifumana kwiTestamente endala, ncwadi kaYoweli, isahluko sesibini. Sicela ke xa sisondela kwisifundo sithatha iculo lamakhulu mabini, amashumi mabini anethoba 229. Thandi womphefumlo wam, mawundikhusele nam. Zakufika ngozam nokuthandabuza kwam. Ndifihle mkhululi wam, dezidlule ingozi zam. Khokhela umphefumlo wam, undamkele Nkosi yam. Ndanqaba imbi endingatshona kuyo, andinathemba limbi endingalibambayo. Ebuthathakeni bam, mawundithuthuzele. Ikhusele intloko yam ngephiko lobubele. Ndifuna wena Kristu, ndiyakwanela nguwe, onceda owileyo nalowo ungaboniyo. Lingcwele igama lakho, indim ongcolileyo. Mna ndizele inkohliso, nguwe Kristu oyinyaniso. Athi ke lo mvumi xa igqibezela, ikuwe yonke inceba yokusilela isono. Umthombo ophilisayo mawundihlambulule, nguwe lo mthombo wobomi, mandikholiswe nguwe. Amcenge ngoba uThixo uyacengwa, mpompoze enhliziyweni yam ukuze ndinyuselwe ezulwini. 229.
Mandicele ke ibandla lihlale phansi sifumane isifundo sethu sokuqala sale mini kule ncwadi kaYoweli isahluko sesibini siqala ufunda kwivesi yamashumi amabini anesibhozo sime kula vesi yamashumi amathathu anesibini. Ithi ke isihloko sendaba idinga lokuthululwa komoya kaThixo. Kuyakuthi emveni kokuba njalo ndikhulule umoya wami phezu kwenyama yonke. Baprofete onyana benu nentombi zenu. Amadoda enu amakhulu aphuphe amaphupha. Amadodana enu abone imibono. Kona phezu kwabakhwenzi naphezu kwabakhonzazana ndokhulula umoya wami ngalomhla. Ndiyakwenza izimanga ezulwini nasemhlabeni. Igazi nomlilo nemiqulu yomsi. Ilanga liyakusuka libe mnyama nenyanga ibe ligazi phambi kokuba ifike imini kaYehova. Leyo inkulu yoyikekayo. Bothi bonke abasuku babenqula igama likaYehova basinde kuba entabeni yaseZiyoni nayaseYerusalem kuyakubakho abasindileyo. Njengoko watshoyo uYehova naphakathi kwabaseleyo kubekho owawabiza uYehova. Eli ke lilizwi lenkosi eliva bubumnyama bubaleke athi amadola avikivekileyo angawaphula uThixo ngalizwi lakhe athi nomsonto oqhumayo angawucimi. Eli ke lilizwi lenkosi kude kube kunaphakade. Amen. Siyakudumisa Thixo, siyavuma ba unguye uYehova. Oh
Enkosi kakhulu. Masisifumane isifundo sethu sesibini. Sibhaliwe kwiGospel engcwele kaYohane. Isahluko amashumi mabini. Ivesi lishumi linethoba. Ukuya kuma kula vesi yamashumi mabini anethoba. Gospel engcwele kaYohane. Sahluko amashumi mabini. Qala ukufunda kula vesi yeshumi elinethoba. Ukuya kuma kula vesi yamashumi mabini anethoba. Isihloko ndaba sithi ukuzibonakalisa kukaYesu kwabalishumi elinanye nokungakholwa kukaThomas. Kwakuhlwa ngoko ngolokuqala usuku lweveki zakubona ukuba ingcango zivaliwe apho babehlanganisene khona abafundi ngenxa yokoyika amaYuda. Wafika uYesu wema phakathi wathi kubo, uxolo malube nani. Akutsho wababonisa izandla necala lakhe. Bavuya ngoko abafundi bakuyibona inkosi. Waphinda ngoko uYesu wathi kubo, uxolo malube nani. Njengokuba ubawo endithumile mna, nam ndiyanithuma nina. Akutsho wabaphefumlela wathi kubo, yamkelani umoya oyingcwele. Abazono nithe nazixolela bazixolelwe, nabazono nithe nazibamba zibambekile. Ke kaloku uThomas, omnye kwabalishumi elinababini, okuthiwa nguDidimo, wayengenabo oko wafikayo uYesu. Babesithi ngoko kuye abanye abafundi, siyibonile inkosi. Wathi ke yena kubo, ukuba andithanga ndilibone inxeba lezikhonkwane ezandleni zayo, ndiwufake umnwe wam enxebeni lezikhonkwane, ndisifake isandla sam ecaleni layo, andisayi kukholwa. Baye emveni kweentsuku ezisibhozo bekwangaphakathi abafundi bakhe. Wayenabo noThomas. Afike uYesu, sakubona ukuba zivaliwe ingcango eme phakathi. Athi, uxolo malube nani. Andule athi kuThomas, ethe apha umnwe wakho, uzibone izandla zam. Ethe isandla sakho usifake ecaleni lam. Musa ukuba ngongakholwayo, yiba ngokholwayo. Uphendule uThomas wathi kuye, Nkosi yam, Thixo wam. Athi uYesu kuye, ngokuba undibonile Thomas, ukholiwe. Banoyolo abo bangabonanga, bakholwa noko. Le iGospel engcwele kaKristu. Kristo inkosi makangcwalise asikelele ukufunda kweli lizwi ngoku nangona phakade. Amen. Ingoma ngamashumi alithoba ndinikezele kwinkokheli yesithili. Amashumi alithoba kananto. Celeni phakame nalo. Yesu li ulithemba lamino ochochinya nyani di
umama upresident wesisithili umama uMatlawe ne-executive yakhe umama okhoyo phakathi kwethu umama uGeneral President womama kwibandla lethu ngokubanzi umama uGwala uVice President uVice Bishop wesisithili nobesiqhubela lenkonzo uba uhlongwane ne-executive yonke yesithili ngokubanzi uVice wesithili saseNatal West nabo ahamba nabo ikumkani uFaku Ndloviyezwe abefundisi bonke abakhoyo abefundisikazi ingakumbi la team yabefundisikazi esele iphumle nemani ndibeke emithandazweni abavangeli nonoBhayibhile omama bonke convention ngokubanzi kwayare esiphethele olunqulo kamnandi kangaka mandithabathe lithuba lokokuba ndizibulisele ngelihle igama lenkosi yam uYesu Kristu molweni yamkelani umoya oyingcwele mama upresident sihlangana apha kule convention elapha eKing Victor Poto ikumkani eyathi iyikumkani yaba ligosa lesekethe ubawo umvume Dandala uthi nxa esibalisela engumntana belapha uyise ekhwele hashini yathi gqile kumkani izokumlanda utata kamvume ekhwele hashini yamisa imoto yayo lekumkani yathi mongameli wamehlika khwela apha emotweni mna ndikuthathela ihashi uthi ke umvume wathi utata andikwazi uyikumkani yathi kumkani ewe ndiyikumkani kodwa wena ungumfundisi wami iyo lonto sabona kufanelekile ukuba selijike igama elithi emarhubeni sithi kulesekethe yikumkani uKing Victor Poto ukwenza liba nezizukulwana ngezizukulwana zizimane zibuza uba ngubani lowo
ithi impendulo yikumkani eyamkela uThixo. Sihlangana apha kule convention bomama bam sizo celebrate iminyaka emide uThixo ehamba nolumanyano. Umanyano elaqalwa ngomama bambalwa. Uthi Dr. Mgojo mayesibalisela. Uthi aba mama babevuka ekuseni kusemnyama behlutshwa i-challenges zelo xesha, i-challenge yokuqala kokumiswa kwemigodi isiwa. Abayeni bathi babayile eRhawutini bangabuyi, bazibone aba mama bengabahlolokazi behlutshwa into yokokuba abayeni baya eRhawutini, bathi bawugqiba bathi bawe bephaya eRhawutini bafumana amantokazi bangabuyi, bachiphe eRhawutini balamba abantwana. Baza aba mama bavumelana into yokokuba akakho omnye umuntu onothatha indawo kuThixo kuphela. Baza ke aba mama benza isigqibo sento yokokuba mabavuke ekuseni kusemnyama bahambe babekelana umthi oma ube sisiguqo sabo. Bamane ke aba mama bevuke ekuseni besiya pha. Bathi abantu be-community mabejongile bathi akhona lamagqwirha amane hlangana phansi kwalamthi, masiyeni siyowabulala. Ithi ke lembali basike bafika abamama bethandaza, ababe nabo babulala. Ithi ke lembali babenxiba ilokhwe ezinde ezimnyama benefaskoti ezimhlophe zokokuba bathi nxa bethandaza inyembezi zabo bamane bezithatha bezibeka kule faskoti bajike nazo kuba benethemba lento yokokuba uThixo uza kubava. And indeed uThixo othembekileyo wayimisa imigodi yayeka ukuwa. uThixo othembekileyo wawarhuqa amadoda wawasusa eRhawutini abuyele ekhaya nemali kuba uThixo othembekileyo. Singena abo mama bam sizo celebrate abo mama. Nazi ezi values zabo eziphunyukileyo namhlanje. Nazi ezi values zabo abama. I-value yabo yokuqala, it was a value of discipline. Discipline yento yokokuba every morning ngofo masiphume every morning siyohlangana phansi komthi. I-discipline yento yokokuba phansi kwalamthi izinto esizawuzithandazela zizakwaziwa sithi.
discipline yokokuba sabe siphumile pha asizoyeka uthandaza sizawuthandazisana. Inhlungu yakho izaba inhlungu yami. The value of discipline. Value yesibini. Mama President, it was a value of honesty. Did you get Mama President as a value zimbini? A value of discipline and a value of honesty. Ziphunukile. Uyazi kakuhle Mama President. Ubopha kume officeini ndisithi fonela abefundisikazi. Pha kume officeini. Fonela abafundisikazi bonke abefundisikazi abangazingenisiyo i-assessments zabo. Bafonele. Daba buhlungu. Kokumfundisikazi ogibisela isithuko kumama upresident. Daba buhlungu. Anso sithethe sasithuko ayithetha nawukwazi usikhupha mina. Nothi mina naze ngikwazi usikhupha esiya isithuko. Kodwa umama upresident uyasazi. Ulahleka kwediscipline. Ukulahleka kwe-honesty. Kukho isekethe ena 3,000 members. Ikhumela only 700. Only 700. Sibhizi sithethe nge-corruption. Sibhizi sithethe nge-corruption. Aba mama, one of the things, baba honest to each other. Apa, it trend your leadership. It trend your manyano. It was a question yento yokokuba. It's not about me. It's about God and God's work. It's about God and it's about God's work. Not about me. Lendo yoba egocentric. It's about me. Ayiyo imbali yolmanyano. Dizonicela olmanyano. Dizonicela. Into yokokuba ndicela i-honesty. Okokuba mama bayi 3,000 makurhunyelwe mama bayi 3,000. Ndizoyicela loo nto. Kuba ukuze mission yolmanyano ikwazi umuva kufuneka into yokokuba i-assessments zenu enizithathe emarhamenteni mambi alele phansi. Akwazi into yokokuba ezo assessments ezo zikwazi uba ziyokwenza God's work. Mandiphinde, God's work, not your work. Eza assessments azibekelwanga into yokokuba siyo improve imizi yethu. Eza assessments Mama President, you know, namhlanje Mama President, asidile ke lwami igodi.
kodwa namhlanje Mama President abantwana bethu bamitha bebancinci namhlanje Mama President kungumnqweno wami Mama President into yokuba olmanyano sinemfundisweni abantwana bethu nansi le crisis eyenza ba sibe nale teenage pregnancy abantwana bethu basuka kwezilali bahambe bayogqameza kufutshane nezikolo bathi babe begqameza kufutshane nezikolo bangene kwizinto ezimbini bangene into yokuba bazibone benamakhwenkwe bazibone bengena etywalini and ukuze Mama President olumanyano ibe ngumntana ozikhethelayo into yokuba ogqameza isicelo sami kuni sizothi Mama President aningekhe nithathena la girls hostel yasemfundisweni ikhi renovate abantwana bonke bangene pha umama womanyana aqeshwe ajongane nabantwana pha zithi ifees abazibhatalayo for accommodation zizokunceda olumanyana yamkelani umoya oyingcwele itheme ke convention esihamba nayo awakening prophetic agency and agency reviving the Church of Christ isub-theme ka Mama President ayibekileyo spiritual revival and restoring the Church of Christ. Focus area, Mama President, ayibekileyo ngomama as agents of healing and transformation. Focus area, into yokokuba ilizwe likaThixo eligulayo liphile. Abantu bakaThixo lichinjwe kubekho utshintsho. Andifunanga ke Mama President ukuya kuyo wethu. Andifunanga hleze ndingene kwitheme yakho. Kodwa Mama President ndinqwenela into yoba masizawungena emthendelekweni. Okokuba Mama President dithathe uYesu ezibonakalisa kubafundi abali-11. Unlike abanye ababhali begospel, uJohane ufika apha yena ezenoYesu njengoThixo njengomntu. Uza noYesu as Christ, uza noYesu as a human being. Phethe apha uYesu ovukileyo. uYesu ovukileyo ngokukaJohane. Nansi into yokuqala imystery ayivezayo zisuka. Yimystery yokokuba kuthe ngolokuqala usuku lweveki zakubona into yokokuba ingcango zivaliwe. Ingcango zivaliwe. uYesu
appearisha as a human being. Naso mystery yokuqala lapha ayivezayo apha uJohane. Ngamanye amagama befundisi bami uthi uYohane owethu Thixo ovukileyo ungena ingcango zivaliwe. Owethu uThixo ovukileyo uvula ingcango ezivaliweyo. Utsho uJohane apha bethuna uthi lo wethu uThixo simkhonzayo sithi nxa siphethwe zifears, peace be with you. Kuba nxa engekho uThixo uqolwa lukho. Nanoba wakhe wambona la umuntu oqabene naye ozenzakalisayo inaye uqolo marube nani. Qalapho Yesu, peace be with you. Ngamanye amagama buyelane bomini. Aninabomi. Dingekho aninabomi. Buyelani ebomini. Ezifiyeze ninazo zisuseni. Kuba ndivukile. Ndikhona phakathi kwenu. Ugqitha apha athi njengokuba ubawo wandithumayo nam ndiyanithuma. Eli lizwe niloyikayo ndinithuma kulo. Njengoba ubawo endithumile mna ndavuma ndeza, nam ke ngoku ndiyanithuma. Go to the world. Nihambe niyoguqula niyotshintsha ilizwe. Uthi ke emveni koko wabaphefumlela. Unlike other gospels, unlike uLuka abazawuxelela into yokuba ngemini yePentecost, kodwa ngokukaJohane iresurrection kaYesu nokwehla komoya oyingcwele kwenzeke same time ngokukaJohane. Yamkelani. Now xa esithi yamkelani umoya oyingcwele ithi lento bendinixelele kwimfundiso zami, bendinixelele into yokuba ndiza kumka, kodwa andisayi kunishanedwa kwimfundiso zami. Kwimfundiso zami bendinixelele into yokuba ndiya kunithumela umthetheleli, umuntu oya kunithethelela kwiimeko zonke. Bendinixelele into yokuba ndiyanithumela umthuthuzeli, umuntu ozawumane nisithi manibethwa zintsingo zelilizwe anithuthuzele. Bendinixelele into yokuba mna ndiya kunithumela lowo oya kusoloko enani ngamaxesha onke. Yamkelani umoya oyingcwele ukuze ningabe niphinde nibe ngumoya oyingcwele ozamnidirector. Ngumoya oyingcwele ozawunenza into yokuba niprofiteshe nithi thou says the Lord. uThixo ethetha nani ngomoya oyingcwele, andinishiyi nedwa. Yamkelani umoya oyingcwele. Nansi into ezawunidirector kobu bomi, ezakuthi suyenza lento, yenze lento. Suthetha ngolhlobo, go and confront nazi demoni, go and confront them. Uyokuma uthi uThixo. Yamkelani umoya oyingcwele. Bethuna singaphumi kule convention. Uba sithi apha sizobuyisela uprofitesho,
ukuthetha kukaThixo. Uba sizothetha lonto asikwazi uphuma apha umoya oyingcwele. Kufuneka simemile umoya oyingcwele. Into yokuba umoya oyingcwele ube khona phakathi kwethu. Kumelezekile okokuba sizawukwazi into yokuba siyoba ngabathunywa ii-agents zikaThixo. Kumelezekile into baqala samkela umoya oyingcwele. Nasi ke lengozi mawisile. Thina mawisile lengozi ayimelanga ungena kuthi siyayazi ma. It's part of our history. It's part of our DNA. Into yokokuba uJohn Wesley bakhe bahlala bayiclub, a holy club club engcwele kodwa engenayo umoya engcwele. A holy club. Iclub ehamba ngento yokuba kufuneka ngexesha elithile siyofunda iBhayibhile. Kufuneka ngexesha elithile siyokutya umthendeleko. Kufuneka ngexesha elithile siyokufundisana. Gathering just information. UbuKristu it's not about information. No. UbuKristu is not only about information. Wazi into yokuba uLuka uthi, uHosea uthi. That's information. Kodwa into endiyithethayo mna yi-interaction phakathi kwakho noThixo. Thixo anyokole nawe uThixo. Interaction. Wathathwa icawa befundisi bam bamthumela eGeorgia, mhlaba wase-Atlanta. Wayoba seGeorgia, thunyelwe icawa uba makovangela. Wafelisha. Kuba befundisi bam, nxa umoya oyingcwele ungekho sizawufelisha. Wafelisha. Yamkelana umoya oyingcwele. Wabuya. Endleleni ebuyayo uThixo wahlisa umoya. A storm. Sayithatha inqanawa sayilahla ngapha. Sayithatha inqanawa sayilahla ngapha. Sayithatha inqanawa sayilahla ngapha. Woyika. Zabe zaMoravians. Sijabula. Sisithi Thixo nalona umoya ngowakho. Lamaza ngawakho. Nathi singabakho. Noma siphilela wena. Noma sifela wena. Kuba singabakho. Waya wachwekwa waxelisa uZakheyu. Waya kuPeter Botler. Khani ngiqalele man. Nenza njani? Kutheni nina? Lento ninje. Yo bethuna ilizwe malingathi siyafana. No. Ilizwe bomama bami ilizwe malingathi siyafana. Ilizwe malize kuwe likukwece. Yintoni kutheni lento nje? Uncedwe intoni? Yamkelana umoya oyingcwele. Yamkelana umoya oyingcwele. Athi eziMoravians unobangela uba sibe nje into yokuba sisindisiwe.
The reason why we are behaving this way is because we are saved. Yalandeli question elandelayo. How can I be saved? Ndingathini ukuze ndisindiswe? Ndithe uphume Oxford University. Ndithe uphume Oxford University ne-masters. Kube masters azikwenzi into ba ube usindisiwe. Phume university. Ongumfundisi ubekiwe cawa kodwa ayimenzi into yokuba abe usindisiwe. Yamkelani umoya engcwele. Kwathiwa hamba uyokulufuna usindiso ude ulifumane. Luyafumaneka. Luyafumaneka. Hey, omama, usindiso luyafumaneka. Yamkelani umoya engcwele. Wahamba wawufuna usindiso. Ithi ke le mbali yamawisile, which is our DNA. Ithi le mbali ke 24th ka May lekwekwe man yaphuma yehla ke Aldersgate bheke ecaweni yathi ufike ecaweni. Bear in mind eyona nto ifunayo lusindiso. Dile picture yayo ithetha yodwa. Bheke ecaweni thetha Nkosi ndilindele oko kuthethwayo kum. Elo lizwi malahle Thixo phezu kwam. Kwekwe bheke ecaweni lathethwa ilizwi. Lalothethwa ilizwi. Inhliziyo yajika. Inhliziyo ibikade likhona yaba nobushosho ngaphakathi kwayo. My heart was strangely warmed. Daphuma apho ndiziva into yokokuba ndisindisiwe. Ewe, indeed ndisindisiwe. Yabhala lekwekwe ibhalela amawisile. All men can be saved. All men can know that they are saved. All men must look for his salvation. And all men can be saved to the uttermost. Yamkelani umoya engcwele. Nansi ke bomama bam. Nansi enye indawo apho uJohane ayithethayo. Athe uThixo kum ndingayishiyi. Ndifunda le ndawo ithi uThomas wayengekho. Ngelixesha uYesu efika kubafundi bakhe uThomas wayengekho. Nansi ke le nto efike yandihlupha mama president. Yingozi yokungabikho kwindawo ofanele ba ube kuyo ngexesha ofanele ba ube kuyo ngalo. Natso le ngozi apha. You see,
ukungabikho kwakho endaweni ofanele ba kuyo ngexesha ofanele bekulo ngalo ungabikho. Thomas apha umele ba ukwigumbi eliphezulu nabanye abafundi udecide into yokokuba athi break away kubafundi. uphuma kule khalba, phuma kuyo ubuyele ezintweni zakhe. Nasi ke le ngxaki mama upresident, nasi le ngxaki. Uyabona umuntu ongekhoyo endaweni yakhe afanele babe kuyo, athi umuntu emele usentlanganisweni angabikho entlanganisweni. Athi umuntu emele ba usemthendelekweni angabikho emthendelekweni. Athi umuntu emele usecaweni angabikho ecaweni. Athi umuntu emele ukulwesine angabikho kulwesine, angabikho kumgqibelo. Nansi ingozi, uvukela izinto ezigqityiweyo entlanganisweni. Mve uThomas uthini? Fika apha bonke bamoya mnye. The spirit of unity is there. Bonwabile. Bayibonile inkosi. Usuka yena uthi gqina okubanda kwakhe. Abanye bashushu ngapha. Yena uyabanda ngapha. Uthi gqi nokubanda kwakhe. Siyibonile inkosi. Uthi Thomas, ndiyayiva loo nto niyithethayo. Yintsomi leyo. Mna ndawuthi uze ndikholwe. Afike kum. Athi abefikile kum, ndithi kuye, khawuze nezandla zakho ndifake isandla sam emanxebeni akho. Ndawuthi uze ndikholwe, ndifake isandla sam ephangweni. Kule ndawo awuhlatywe kuyo, mna ndifuna ufake isandla sam khona ukuze ndikholwe mna. Oh, sinoThixo bona nje, sinoThixo bona nje ongasincamiyo. Yho, sinoThixo sithandayo bona nje. Lo Thixo bazali bam akasincami. Sithi ngoku sesisona angasincami. Asoloko lo Thixo ehamba futhi emkhondweni. Eyokhangela. uYesu waphinda wathatha inxamleko waphinda wabuya. Ebuyela just uThomas wangena, ingcango zivaliwe. Wathi mayingena ingcango zivaliwe, wathi Thomas ndifikile kwaye andingomsholoku. Khangela, faka isandla sakho emanxebeni, faka isandla sakho ephangweni. Kodwa ndiyamthanda, yathi response yakhe, Nkosi yam, Thixo wam, ukuze umoya oyingcwele wehle kuthi. Asikwazi into yokuba sihambe ngesiqhelo. Simelezekile into yokuba siyozithoba siyothi Nkosi yam, Thixo wam, nokokuba ndoneka ngakanani, mosuku ndishiya, mosuku ndilahla, nokokuba ndiyintoni na, mosuku ndishiya. Thulula umoya wakho ndiphefumlele ngemphefumulo yakho, kuba ukuze sikwazi ukuzisa uprofeto lukaThixo, ukuthetha kukaThixo elizweni likaThixo, kufuneka into yoba sifumane imphefumlelo kaThixo. uThixo athethe nathi
uThixo ancokole nathi. uThixo uxolo makabe nani anithwale kule convention, ahambe nani ngoku nangonaphakade. Amen. Iculo ngu-129 sibizelwe enywebeni. Thina abantu sonke kuthiwa masiphume ekoneni kwethu. Iculo ku-129 ndicele upresident wamadodana azothi kuThixo inkosi ngalamazwi. Kale